sinai. Chini Tiprasani talikha tei buphuru swlaijak sinai. Dopha bai dopha thansa kwrwi kha. Bwkhao kisa phano khairokma kwrwi kha. Khulumma kha nai tongnai khajani joto takhuk tei bukhuk songno, tei ang hambai yaphar muchungo chini media friends songno. Chwng tini norokni bwskango phaimani khe hai se, chini Kokborok Toke Imang 3 phainai masni, November masni 12 tarikho release wngna thangwi tongo Robindra Shotobarshiki Bhabono. Hinkhe 13 14 khe norok tokena naimannai Muktadhara o, hinkhe 12 tarik hinkhe norok Robindra Bhabono tokena naimannai. Hinkhe show time hinkhe sarini 3ta kaisa, hinkhe tai 5ta kaisa. Hinkhe ticket hinkhe norok chini Shine Film Production bai kwrwngdi, ticket Nandanagar Don Bosco School gana o rwi tongo, norok oro phai ticket pai mannai, tai o dino bo norok spot o pai mannai. Hinkhe chini o film ni cast o tongo Abhishek Debbarma, Tonusini Tripura, hinkhe Lila Debbarma, borok tongo. Mono karwi bo norok supporting role o Biswadev Koloi, Uttom, Da Binod, Bai Torobala, Da Modhu songrok bo norok o film o nai mannai. Hinkhe o film swnamjakmani main motive wngkha chwng tabuk je present situation o chini dopharok oroi poroi wng tongmani, samung hamya o yapri se je chini dopha kwlwgwi tongmani, morokno twi no toke swnamjakmani. Hwnkhe chwng kha khaio, o toke naimani bisingtwi norok kaisa swrwngmung rwmano, dopha kwlwk tongmani kaisa kuchuk tisai mano, thansani mari o chwng jotono phai mano, mo se o chwng o film swnammani main motive hwnkhe. Kamono ang khajani joto takhuk tei bukhuk songno norok jotono hall o phainai phaibaidi November masni 12 tarikho. O toke jotono family kaisa phainai phai mano, oro kunu hamya sim kwrwi, norok toke ni bisingtwi kaham swrwngmung swrwngwi manai. Hinkhe chwng Agartala phunukmani yagulo bo jara Agartala bai hachal kwbangma jaga o thangwi chwng o toke no chwng projector bai show khainani uansuk tonglai. Acha dara, jara toke naina bagwi je borok kwrwngna hwnkhe bahai khe norok bai kwrwngnai, jeta ticket rokni je issue tongnai? Ticket hinkhe chwng chini Shine Film Production o chwng page o number rijak tongo. Oro direct phone khainai chwng bai kwrwngwi mano, hinkhe baksa online tei nai mano. Hinkhe baksa phaiba naphai tongo ticket. Hinkhe a dino bo direct spot o bo phai ticket nai manai 12 tarikh o. O kudukma jorani yagulo Kokborok mane jara artist rokni bisingo kaisa toke swnamjagwi tongo ba release wngwi tongo. Imang part 2, part 1 onek hit wngkha. Hinkhe o Imang 3 no twi le norokni bwswk jora twi imang tong, bwswk jora twi success wngnai hwnwi norok kha khlai? O imang ani bagwi simi ya, bini bagwi simi ya, o imang kha chini dophani imang se. Chini dophani je imang tongmani, omono o imang. Chwng mo khe uansugwi khlalaikha, chini dopha je imang nugwi tongmani, o imangno chwng bahai khe mukthang khlai manai, mono twi o toke swnamjakmani. Imang 2 tai Imang 1 ni sai phano aswk hit wngmani pore, o Imang 3 khlai thani norokni thani bwswk, mane bwswk pher laikha, mane norok bwswk different ba bwswk challenging hai norok naharkha, karon duita part already hit. Hwnkhe aboni bisingtwi abo o Imang 3, abono bo hit ma swnamnai. Lukurok aswk norokni thani imang nugwi tongmani. Khe norok bwswk jora twi mane abono hit swnamwi mankha ba bwswk jora twi lukurokni bai tamo extra twi tongo o Imang 3 o? Chwng naidi, o Imang 3 chwng 2020 release wng thangkhamu, hwnkhe bo kwcharo corona rok wngwi tongwi chwng release khai manliya. Hwnkhe film khai tini bo kwbangma kebengmung to phaio, hwnkhe jotono hard work khaikha. Chwng lukuni thani omono mane bongni feedback kaham no mano hinwi kha khaio, tamni hwnba je chwng trailer rok rwmani kusu response kaham ni mankha lukurokni je o film ni je main je theme kaham kheno swnamkha hinwi lukurok je comment rok rwmani, hwnkhe lukurok bo jotono support khai tongo, a film no nainai hinwi jotono waiting khai tongbaio. Hwnkhe chwng omono koyo jotono hall o phainai phaikhe film je main theme tamo norok saimanwi thangbainai. Dopha birman tei buphuru kaksinai. Chini Tiprasani talikha tei buphuru swlaijak sinai. Dopha bai dopha thansa kwrwi kha. Bwkhao kisa phano khairokma kwrwi kha.